Shubor nakaslem jong unongsan hima. Haswa banpoi kasngi banpen ipat ba no ya kaplem khasi balai kerteng jingem hapo biju senama shelong kata nado kalai tarik uno pra arhajar arpawe kachwas imle film production hakashi tarik uno pra kalayo banpen iswa hapo kapomlum higher secondary school bad hadien baladap banpen I ya katika film nakaliang ki khana school kila ai jingkren bad kila penpau ya ka jing sngohon banyo I ya katika film namar kalong shisha ka baitanan hakaba ka airu ka jingsneng yaki khna puli badru yaki kemekik pa kila airu ka jingkit boket ruang bad ya weri ki pat ba banyawan ban ai ka jingkershan ya ketika film on dalapen ipat ba hakalai tari uno pra arhajar arpawe kalian jengah naka kerteng juga film langsung tuh kecing em belong kecing em kemudian belum nado berang kena lupa darang pak nado kecing long kecing dai kecing bayi yang pasam nado kecing long kecing kena semlama kamtam ba kimdai ban kumkikun hi kamtam kimdai ban ya kamtam ban le banyi kimek pa bat pa kimek pa kimdai ra ban ai man than ki khun atu ba kenda sim yang takalar ban lech kan ti bomdai te ngong ke cing tu kan yini khnang ba ngenang banyai kata ke cing em ko kalong ban yadai bat kata ga ban em ha kata ke em maksalang khnang ba ibreuru kinyala mau ban penyadai namar ba teng ni dan cing snoye phet ne tai beduk berspa kata kan dan ke ban kata nama ya ka imak salang te kumta katan ken kata ka di mundan ke kata ka ayu ka jing cia teplam cia snotulam kenapa ngelak ban ke imak salang long ide ban pek ke kata ka film ide ban pek ke belan jumut pai jumut kata ka film mat teng ni spek long bang sepenuh teng smart bei ami pej itu gitu pada perkat ke nadu ka ke badan han sandat satu khana existing gitu ban pej nang ba nang lah su ban ya banyak im ka para prioma banyak skutu ke mar teng banda su yalong kumne teng kamdan su ke ba sngom hai brio ter kalong ba ladang idan ci sutu pat long kala ban pinye dai ban ni brio ke mang salang Lalu jemput te kalong ba ki kemikpa ni kong ki aiman ki khun ki beruspa ki miasnang ki tu tak bagi khun ki berdepat ki ai sya ya ya ki senang jing krau jing ki kemikpa na yi bar ke jing ki ya ka jing mentai Thì kalau kena pi dan em kata kajing lom mesim ada pe jing belum jaumat. hakpar ba ki ya kemikpa bau tim tu lok trong katok pun Tika ajing hun em pi. Nong. Pi ke jing par ke jong pi na kalen pi ke ba ba kunan kesan ke plan. Dap semi. Panjang lagi ba kalau mungkin ai di kesan lem ya tu lem nomor kalau ke baik tenar ke ba seneng ke ba ai seneng di kra ni skor ki ya ai ka ni kalau ni Sudah tak kira ke jing seneng jong pi enda piru kelas silong. Ke jing seneng hak ini. ni dei benet mi dei benet ka jong ting dei dei benet kap ke bai ni kam ba jengi di kam ria chap ni stai Silong mesim ah. Kena ka film ka ajing seneng tangi kinok kulet silong na ka ajing seneng lang kiki paru. Ikim far ba dik sang ju kin nang pat sang kiti kin dok ai lat boy Kena ka film ah. Kadan tak ngepat ke susi ne ka komen do kadan na. kadan lang Ha, bayar shoy. kadan lang ba isu ai ru takti itu para itu doar Kemud ke story ke ba kam yat ba long ke ba yat story ba dari hak kum ke story itu. Bayar shoy ne ba komen na ba susi ne. kaba kam sosi Play hapus nama pindah yang na pin. dalat kor lain Hindi ban lek banyaki marak de maki ke pen hek misalnya ni ba kawiru tada
milik kelas besar. Imdai ban shu pon tamu misal besar. Ide ban tip kami pagi. Jadi senang. Kepenuhan na may pipi ba? Pila pa yung film ang kepenuhan na may kani pa yung film. Doon na bayam na film yung film. Dan Lima niya di jeng seneng yang ini kena nama baik dan yang Indonesia soru Indrai Indai ban kena di kini pak lagi long kinong kendong tu Indrai lagi Indonesia soru Indai ban long kijing long kibai kena ama kiba long kiba long kiba ruspa Indai lagi kena kiba dulu Indai ban Buram Itu kaba Ipendanya ko kipensumi ko Itu bitipe yung kipuwi Kepa di pajama Macam kersana di film Namar ba Ka-film kalong kabitinan Kalong ko kaba Ajing seneng Yang Lagi aktor, actress Kalong juga senang Kakabukam Argentina Kamtami i aktor Indian day Iba day na iba ak na kalong niya Kabado Day Kay kapenlong Kapendikenan Kapenlong Gilong masim na may profile ng film.